Mi kurason ta bati pa CMC. Ta p'esei tambe den e presupuesto ku awe mi a entregá na Parlamento, nos a pone fondonan adishonal pa CMC. Nos ta papia kinanan di un montante di 58 mion pa 2025, 58 mion pa 2026. Pa 2027 e ta bira seis ocho, 68 mion. Mesun kos ta konta tambe pa 2028. Kon e sèn aki ta wòrdu repartí? 18 mion ta wòrdu destiná pa e gastunan di e edifisio. 10 mion ta wòrdu destiná pa kubri gastunan di hendenan indokumentá. Anto awor e chèri riba e bolo. Nos a reservá 3 mion pa kubri e gastunan di personal di e zùster i e broeder. E sèn einanan ta wòrdu usá den negosiashon entre CMC i e vakbond pa por drecha e salaris i otro kondishonnan laboral di e personal di kuido. Nos kurason ta bati pa e zùster i e broeder tambe.